бихьизабурав чи вукӀуна, ккола мун муяссарун лима хуликъа лагьун. Нилъер напсалъ кидаго хӀажат гьабукӀуна гъоб телефон хӀажалъун гьабизе зарядкалда гьоркьоб-гьоркьоб гӀасаялда. Нужедаго бихьулеб буго, нилъ лъугьунеб буго цо гӀамал кӀудиял, тӀабигӀат гьечӀел, адаб гьечӀел, диникъал тӀадибзаби ругел чӀварайса. Гьединаб жо букӀинчӀого букӀизе кканани, цо гьоркьоб-гьоркьоб напсал куцазе ккола. Ва гӀазаялдалъун цинги, цо-цо нилъецаго суннатал ккун, адабал ккун гьечӀалда рукӀизе ккола. Гьав нилъер шейх ХӀусайн афанди, кутакалда жиндие Аллагьас гьеб рахъалъан гьунарги кьурав, гьелъул специалист вуго. Нилъее исана гьанив вачӀана гьав, гьеб кӀудияб рахӀмат буго нилъеда, гьелъул къимат гьабизе ккола. Щибаб нухалъ нужеда абичӀого, нужер гъоб гъоркьан буго расписание. МоцӀида жаниб кӀиго нухалъ нилъер букӀизе буго гьаниб гӀаммаб вагӀза. ХутӀараб мехалъги щибаб курсалда, иншааллагь, гьасул цо-цо анкьалъ цо-цо дарс букӀунеб хӀисаб гьабизе буго гьаб бачӀунеб моцӀалъ. Мурад буго нужги ругъунлъизе, гьединго кӀалъазе. Иншааллагь, Аллагьас квербакъаги тавфикъ кьеги. ГьечӀанани, гьеб вагӀзаялдаги рачӀизе ккола, пайдаги босизе ккола кутакалда. Нилъер жо гьабичӀого, гьаб нужеца рикӀкӀине нужер гӀаммаб дарслъун, ижбари къайда буго гьелъул. БичӀчӀараб жо бугин? ГьечӀеб батани, нилъеца гьанже кӀалъазе рагӀи кьеда хӀусинаб. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم على دربه بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьу жалла ва гӀала, гьесул салам лъеги нилъ киназдаго. Ва гьев Аллагьас жалла ва гӀала жиндир рахӀматалда жанир раччарал лагъзадерида гьоркьосан нилъги ла илагьа иллаллагьу МухӀаммадун Расулуллагь абун абуравщинав чи вачӀиги. Нилъги Аллагьас гьареги жалла ва гӀала жив лъалел лагъзадерида гьоркьосан. Абу Бакрин ас-Сиддикъ радияллагьу гӀангьу гьесда цӀехолеб буго: «يا أبا بكر، كيف عرفت ربك؟» Ле, Абу Бакр, кин дуда лъарав дур БетӀергьан Аллагьу жалла ва гӀала? Абу Бакрин ас-Сиддикъ радияллагьу гӀангьу гьес абуна: «عرفت ربي بربي، ولولا ربي ما عرفت ربي». Дида дир БетӀергьан Аллагь лъана жалла ва гӀала, дир гьев Аллагьасдалъун, ва амма гьев вукӀичӀев анани, ما عرفت ربي, дида гьев БетӀергьан лъазе вукӀичӀо. لا حول ولا قوة إلا بالله. ГьечӀо кумак ва квербакъи Аллагьасул гуронани жалла ва гӀала. Нилъер кӀалтӀе малакул мавт вачӀараб заманаялъ нилъер рухӀал росизе. لا حول ولا قوة إلا بالله. ГьечӀо кумак ва квербакъи Аллагьасул гуронани, нилъ хабалъе лъугьараб махаца нилъер агӀмалалгун цадахъ. لا حول ولا قوة إلا بالله. ГьечӀо кумак ва квербакъи Аллагьасул гуронани, Нилъеда цӀех-рех гьабизе Мункар ва Накир вачӀараб заманаялъ. ГьечӀо кумак ва квербакъи Аллагьасул гуронани, махӀшаралда Аллагьасда цере нилъ эхетараб заманаялъ. Гьединлъидал, хириял бусурбаби, хириял гӀолохъаби, нилъеца жакъа, иншааллагь, диегоги ва нужееги цадахъ вагӀзалъун букӀизе, дарслъун букӀизе мавдугӀ гьабун буго «Ал-хӀая» абураб. Щиб жо кколеб ал-хӀая? Сунда абулеб ал-хӀая? ГӀараб мацӀалдасан гьелъул лугъаталда перевод гьабунани, гьелъул магӀна ккола ал-матар, цӀад. Гьагъаб ракь хӀажатаб гӀадин, а диналда жаниялъул ккола нич абураб жо. Сунда абула нич? Жакъа ракь хӀажатаб бугеб гӀадин цӀадалда, нилъер ракӀалги хӀажатал руго гьеб хӀаяалда. Ракьалъ бачӀин кьолареб гӀадин, урожай кьолареб гӀадин цӀад гьечӀонани, ракӀалъулги результатал лъикӀал рукӀунаро, нилъ хӀая тӀагӀарал ругонани. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ асхӀабзабазда гьоркьо, живги асхӀабзабиги ругеб заманаялъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ИстахӀю миналлагьи хӀакъал хӀая». Ле, дир асхӀабзаби, нуж Аллагьасдаса нечей, унго-унгояб нечеялъ. АсхӀабзабазда ракӀалда ккана гьеб хӀая абураб жо, жидеда ракӀалда кколеб къагӀидаялъ просто ал-хаджал, нич, гьумер багӀарлъи гьелда абулеб жойин абун. Ва гьез абуна: «Я Расулаллагь, инна настахӀи мин Раббина, ниж нижер Аллагьасдасан нечола, я Сайиди, я Расулаллагь». Фазанна ссахӀаба, асхӀабзабазда ракӀалда ккана гьеб нич абураб жо, гьеб просто цинги гьумер багӀарлъи, чи гӀодове къули, жакъа нилъедаги гьебго ракӀалда кколеб буго. Ва амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Иннамал хӀая, хӀакъал хӀая, унго-унгояб нечей, гьеб ккола, ан тахӀфаза рраъса ва ма вагӀа, инсанас цӀуни жиндир бетӀер, ва ма вагӀа, гьеб бетӀералда жаниб унебщинаб лагаги, кинабниги Аллагьасе бокьуларебщинаб жоялдасан». Хадуб сунда абула ал-хӀая, я Расулаллагь? Дур уммат гӀенеккун буго духъе, я саййидал умана. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ан тахӀфазал батна ва ма хӀава», дуца цӀуни буго дур чехь ва туловище абураб жо ккола гьеб гӀаммаб. Гьеб кинабниги лага цӀуни буго, гьениб жаниб унебщинаб лагаги цӀуни буго, Аллагьасе бокьулареб, Аллагьас хӀарам гьабураб, Аллагьас жиндаса цӀунейин абурабщинаб жоялдасан. Хадуги щиб хӀая ккола, я сайиди, я Расулаллагь? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ан тазкурал мавта», дуца хвел ракӀалда щвезаби буго, хадур рукӀулел балагьалгун цадахъ. Гьеб ккола: «الحياء من الله حق الحياء», унго-унгояб къагӀидаялъ Аллагьасдасан нечей. Хадубги щиб кколеб хӀая, я сайиди, я Расулаллагь? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца хадуб батулеб тӀаса бищин буго нахъа толелдасан, хадуб батулеб буго Аллагьасе лагълъи гьаби, хадуб батулеб жо буго Аллагьасе мутӀигӀлъи, хадуб батулеб буго лъикӀлъи, хадуб батулеб буго лъикӀаб гӀамал, хадуб батулеб буго ат-такъва. Ат-такъва. ГӀали ибн Аби ТӀалиб, радияллагьу гӀангьу, гьес абулеб буго, хабалазда аскӀо щвараб махаца: «Ассаламу гӀалайкум, я агьлал макъабир», салам буго нужеда, ле хварал. «Инна амвалакум къад къусимат», нужеца бакӀарарабщинаб боцӀи бикьана. Нихъун хадур нилъеца данде гьабурабщинаб магӀишат бикьула варисабазда гьоркьоб. «Ва инна дияракум къад саканна гъайрукум», нужеца рарал минабазда жани жакъа цойгидал руго. «Ва инна нисаакум къад тазавважна бигъайрикум», нужер руччабиги цойгидазе ана. «Гьаза хабару ма гӀиндана», гьаб буго нижеда аскӀоб бугеб хабар, ле хварал. «Фама хабару ма гӀиндакум», нужеда аскӀоб щиб дила буго нижеда бицизе хабар, ле хварал? ГӀали ибн Аби ТӀалиб, радияллагьу гӀангьу, цохӀо вукӀинчӀо. Гьесда сверун рукӀана гьесул гьудулзаби, гьалмагъзаби, гьесул подданный, гьесул рагӀия, гӀолохъаби. Гьас гьабуна гьазие дарс, радияллагьу гӀангьу ва арда. Гьоркьо заман биччана гьас гьал ургъизегӀанасеб ва гьес абуна: «Валлази нафсу МухӀаммадин биядигь», дун гьедулев вуго МухӀаммадил рухӀ кодоб бугев Аллагьасдалъун, жалла ва гӀала, жакъа Аллагьас гьал хварал чиязе гьаб дир суалалъе жавабалъе тавфикъ кьун букӀараб анани, гьез абилаан: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Инна хайраз зад ат-такъва, фаттакъуни, я улил албаб, лагӀаллакум туфлихӀун». Инна хайраз зад, бищун инсанасе къварагӀулеб зад, зад абула цадахъ босулеб, бищун нилъ хӀажатаб жоялда. Инна хайраз зад, бищун инсанасе къварагӀулеб лъикӀаб, аззад, цадахъ босулеб жо, ат-такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи бугойин абуна ГӀали ибн Аби ТӀалиб, радияллагьу гӀангьу ва арда, гьес. Ва Аллагьас абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фаттакъуни, я улил албаб». Нуж жинкьа хӀинкъале, гӀакълуялъул бетӀергьаби, лагӀаллакум туфлихӀун, гьеб мехалъ нужер талихӀ батула. Ал-хӀая абураб жо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀакъ бичӀчӀизабун, мухӀкан гьабун бицана асхӀабзабазда, жакъа гьеб рагӀана нилъедаги. Аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца тӀаса бищи буго, дуе хутӀулеб жо, паналъулеб, холеб, нахъе толеб жоги жибго тун. Жакъа нилъеца тӀаса бищизе ккола, гӀолохъаби, нилъее бищун къварагӀулеб жо, гьебги буго ат-такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи ва кинабниги лъикӀабщинаб гӀамал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة, аварагзабазул каламалдасан гӀадамал хадур гъураб жоялдасан ккола: «إذا لم تستح», мун нечечӀонани, «فاصنع ما شئت», дуца гьабе дуе бокьараб, дуе бокьараб гьабула хьваде мун. Дуе бокьараб гьабе дуца, мун нечолев ватичӀонани. Гьаб буго من جوامع الكلم, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жибго къокъаб магӀна гъваридал хӀадисаздасан цояб. Цойги риваят буго, «فاصنع ما شئت» абун цо буго ривая, цойги риваят буго, «فافعل ما شئت», дуе бокьараб гьабейила дуца. Жакъа нилъ гӀадин, аварагги асхӀабзабиги гӀодоги чӀун масжидалда ругеб заманаялъ, гьагъаб лахӀзаталда жаниб тӀаде щвана лъабго чи. Лъабго чи тӀаде вачӀана. Ваккулев вуго довасан лъабавго чи. Цояв рикь-рикьизарун, асхӀабзабиги мухъалги рикь-рикьизарун вачӀун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цеве чӀана. Цояв вачӀарабго бакӀалда жиндие бакӀги балагьун, сразу гӀодове кӀусана. Лъабабилев вахъун, жанивеги лъугьана, кьурун нахъеги вуссун рокъове ана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда валагьана. Ва гьес абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أما الأول», тӀоцевесев вачӀарав, гьев битӀахъе жанивеги лъугьун, рикь-рикьизарун асхӀабзабазда гьоркьосан вачӀун цеве чӀана. Аварагас гьесул хӀакъалъ абулеб буго: «أما الأول», тӀоцеве вачӀарав, «فأقبل», гьев вуссана, гьев вачӀана, гьес къабул гьабуна, гьев разилъана, гьев хӀадурав вукӀана Аллагьасда гӀенеккизе, жалла ва гӀала. «فأقبل الله عليه», Аллагь гьесдаги вуссана, жалла ва гӀала. Аллагьас гьевги къабул гьавуна, жалла ва гӀала. «وأما الثاني», кӀиабилевин абунани, кӀиабилев жанивеги лъугьана, цеве вачӀизе нечана гьев. Гьес жиндиего бакӀ балагьана ахирисеб мухъалда, гьенив гӀодов чӀана гьев, радияллагьу гӀангьу ва арда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وأما الثاني», кӀиабилевин абунани, «فاستحيا», гьев нечана. لا حول ولا قوة إلا بالله. «وتواضع», гьев гӀодобегӀанлъана, гьес рикӀкӀана жив мустахӀикъав гьечӀо цеве инзе абун. Гьес рикӀкӀана жив достойный гьечӀо цеве инзе абун. Гьес рикӀкӀана жив мустахӀикъав гьечӀо аварагасда аскӀов вукӀизе абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аллагьу жалла ва гӀала гьесдасаги нечана. Гьев нечана ва гьесдасан Аллагьги нечана, жалла ва гӀала. «ورفع», Аллагьас гьев тӀадегӀанги гьавуна, жалла ва гӀала, гьагъаб нечеялъухъ. Гьагъаб сипат гьесулъ букӀун, нич абураб, Аллагьу жалла ва гӀала гьесдасаги нечана ва Аллагьас гьев жалла ва гӀала тӀадегӀанги гьавуна, даражаялъги ворхана. «وأما الثالث», лъабабилев, щибха хӀал, щибха положение бугеб лъабабилесул, я Сайиди, я Расулаллагь? ТӀоцевесев Аллагьасде вуссана, Аллагь гьесдаги вуссана, я Сайиди, я Расулаллагь. КӀиабилев Аллагьасукьа нечана. КӀиабилев гӀодобегӀанлъана, Аллагь гьесдасаги нечана, Аллагьас гьев даражаялъги ворхана, я Расулаллагь. Щибха ккараб лъабабилесул, я Сайиди, я Расулаллагь?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فأعرض», гьев Аллагьасдасан кьурун нахъе вуссана, «فأعرض الله عنه», Аллагь жалла ва гӀала гьесдасаги кьурун вуссана. لا حول ولا قوة إلا بالله. Лъицаха нилъее кумек гьабизе буго, диналъул вацал, нилъедасан Аллагь кьурун вуссараб къоялъ? Аллагьас жалла ва гӀала жив нилъедасан разилъулел, жив нилъедехун вуссулел, Аллагь нилъедасан нечолеллъун Аллагьас нилъ гьареги жалла ва гӀала. ШагӀирас абулеб буго, цо шагӀирас абулеб буго: «كن كنجم», мун вукӀа цӀва гӀадин, «لاح لناظر», доб балагьарасда жиб бихьараб, «في قاع النهر», доб ралъдалъ тӀиноялда, «وهو رفيع», жибго тӀадегӀанги букӀун. Доб ралъдал тӀинда букӀунарелъ цӀва, цӀва букӀула зодоб. Однако ралъдалъ балагьарав чиясе доба тӀад цӀва буго абун доба бихьуларо доб, доба жаниб бихьула. Гьедин вукӀайила мун гӀадамазда гьоркьов. «ولا تكن كدخان», мун вукӀугейила къуй гӀадин, накӀ гӀадин, «يعلو بنفسه», жибго борхулеб, «إلى طبقات الجو», гьаваялъул цинги тӀабакъатазда, «وهو يضيع», гьеб цинги бирулаго, тӀагӀулаго бугеб хӀалалъ. ЛъикӀал рагӀаби руго, гьечӀиха? МухӀканал рагӀаби руго. Цо чияс гӀадамазда гьоркьоб тӀадегӀанлъи балагьизе лъугьанани, Аллагьас гьев гӀодобегӀан гьавула. Цо чияс гӀодобегӀанлъи тӀалаб гьабунани, Аллагьас гьев жалла ва гӀала тӀадегӀанги гьавула. Нуж балагье, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул хӀаяалда, гьесул нечеялда, гьесул адабалда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам асхӀабзабазда абулеб буго, ризвануллагьи тагӀала гӀалайгьим ва гӀалайна ажмагӀин, гьесул къадругун, гьесул такъвагун, гьесул тӀадегӀанлъигун, гьесул Аллагьасда аскӀоб бугеб къадругун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تظنوا أني ليلة المعراج أقرب إلى ربي من يونس وهو في بطن الحوت». لا حول ولا قوة إلا بالله. لا تظنوا, нужеда ракӀалда ккогейила, ле дир асхӀабзаби, أنني, хӀакълъунго дун, في ليلة المعراج, МигӀражалъул сордоялъ, أقرب إلى ربي, дир Аллагьасде гӀагарав вукӀана абун, من أخي يونس, дир вац Юнусидасан, وهو في بطن الحوت, доб киталъул ургьида вугеб мехаца, гьесдасан гӀагарда дун вуго абун нужеда ракӀалда ккогейила, ле дир асхӀабзаби. هذا كله, гьаб кинабниги жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀана أدبا, адабги цӀунун жиндирго вац Юнус, ва амма нилъеда лъала гьев МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугевлъи, жинцаго абухъ: «أنا سيد ولد آدم ولا فخر», дун вуго Адамил инсаназулго киназулго сайид, ولا فخر, ва амма чӀухӀи гьечӀойин абун, гьесдаса тӀадегӀанав, гьесдаса кӀудияв, гьесдаса лъикӀав, гьесдаса берцинав, гьесдаса гӀадилав, гьесдаса ритӀухъав, гьесдасан рахӀму бугев, гьесдаса цӀоб бугев Аллагьас чи ракьалда витӀичӀо. Ва амма гьединав вукӀигун цадахъ, гьес адаб цӀунана жиндир вац Юнус, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва гьес бичӀчӀизабуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасе: «ليس له زمان وليس له مكان». Аллагьасе гьечӀо я заман, Аллагьасе гьечӀо я бакӀ. Сайидина Муса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъелъ букӀизе ккола унго-унгояб тавадугӀ. Нилъ рукӀизе кколаро чӀухӀи бугел, реццал хӀалел гӀадамаллъун. Нилъеца тезе ккола киналниги мунагьал, нилъеда ракӀалда ккезе бегьуларо гьабни гьитӀинаб мунагь авось не сочтётся, яги нилъеда ракӀалда ккезе бегьуларо гьабни гьитӀинаб кири авось не сочтётся, гьелда балагьулев щив вукӀуна абун. Аллагьу жалла ва гӀала гьесдасан щибго жо балъго хутӀула. Гьесда аскосан щибго жоги борчӀуларо, жалла ва гӀала. Гьединлъидал Муса авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ инав вукӀана нухдасан ва гьесда рагӀулев вуго рагӀи гъанам, гӀияда вугев чи, гӀиязул вехь, жив гӀодулев ва Аллагьасда хӀерулев унго-унгояб хӀериялъ, кутакалда ракӀ бекараб хӀисабалда. Ва гьес абулеб букӀанила: «Я Рабб, гӀодилагон, я дир БетӀергьан, ле дир Аллагь жалла ва гӀала». Сайидина Муса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул ракӀ унтана гьесда. Гьев гурхӀана гьесда. Гьес абулеб буго: «Я Рабби, ва гӀиззатука ва жалалук, ле дир БетӀергьан, дун гьедулев вуго дур тӀадегӀанлъиялдалъун, дур кӀодолъиялдалъун. لو كان الأمر بيدي, ле БетӀергьан, гьагъав чияс гьарараб жо дихъ букӀараб анани жакъа, لاستجبت له يا رب, дица гьев чиясул дугӀаялъе жаваб гьабилаанха, я Рабб. Дуца щай жаваб гьабулареб, я Раббана? Мун щай гьесда балагьуларев, я Раббана? Дуца гьесие жаваб щай кьолареб, я Раббана? Мун щай гьесда гурхӀуларев, я Раббана?» Муса авараг рес гьечӀо Аллагьасдасан лъикӀ гурхӀизе. Щайин абунани, Аллагь вуго бищун гурхӀулев, жалла ва гӀала. Аллагьасе нилъ рокьула сундасанго, жалла ва гӀала. Гьебмахаца Аллагьас абулеб буго: «Я калими, ле, Муса, гьагъав дур гьудулас, дуца жиндир хӀакъалъ дида абурав чияс, гьев вехьас, يدعوني بلسانه, дида ахӀулеб буго жиндир мацӀалъ. وقلبه عند غنمه, гьесул ракӀги буго гьел чахъабазда аскӀоб. Ну и что он просит у меня? Ну и что он обращается ко мне? Ну и что он вызывает меня? Однако гьесул ракӀни чахъабазда аскӀоб буго, ле Муса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Как ответить ему? Кин гьесул суалалъе жаваб кьела, я Муса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Ва Аллагьас абулеб буго: «وأنا لا أستجيب لعبد», дицаги жаваб гьабуларо лагъасе, «لسانه معي وقلبه مع غيري». Гьесул ракӀ, гьесул мацӀги дунгун бугев, гьесул ракӀги цойгидабгун бугев, гьединав чиясул ахӀиялъе дица жаваб гьабуларо гуриле, Муса, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нуж балагье, Аллагьасе жалла ва гӀала кин бокьулеб буго лагъас дугӀа гьабизе, مع انكسار القلب, ракӀги беккизабун, Аллагьгун ракӀги мацӀги нусабго лагаги жобазабун цадахъ гьараб гьари Аллагьасе кигӀан бокьулеб буго жалла ва гӀала. Аллагьасе кигӀан бокьулеб буго унго-унгояб къагӀидаялъ жиндаса жиндирла хӀинкъи. ТавадугӀ гьев лагъасулъ букӀин. Ат-тавадугӀ абураб жо, диналъул вацал, аб ахирисеб заманалда цӀакъ лъугӀараб ва тӀагӀараб сипат ккола. Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамал хутӀун. Имам АхӀмад ибн ХӀамбал, гӀалайгьи рахӀматуллагь, гьесул гьудул вукӀана, гьесул гьалмагъ вукӀана Шайбан ар-РагӀи. Шайбан ар-РагӀи. АхӀмад ибн ХӀамбалил унго-унгояв гьудул вукӀана Шайбан ар-РагӀи. Шайбан ар-РагӀи ккола гӀалимун кабир, кӀудияв гӀалим, мин гӀуламаил къулуб, ракӀалъул гӀилмабазул бищун кӀудияв гӀалим, Шайбан ар-РагӀи. Амма гьев чи, гьесул адабазул цояб букӀана, аннагьу ла юфти, гьев Шайбан ар-РагӀияс кидаго фатва кьолеб букӀичӀила, Аллагьасукьа хӀинкъун, Аллагьасукьа нечон, жалла ва гӀала. ГӀелмуялъе гьев АхӀмад ибн ХӀамбалида ващадав вукӀанин, гӀалайгьи рахӀматуллагь. Ва амма фатваялъе аскӀов къаварагӀанила Шайбан ар-РагӀи. Нилъеда рихьулел руго жакъа, фатваялда тӀаде гӀадамаца гьужум гьабун буго лъалесги лъаларесги, цӀаларасги цӀаличӀесги, лъай бугесги лъай гьечӀесги. Хасго лъаларевгӀан чи фатваялда журъат бугев вуго, нилъеда гьебги бихьулеб буго. Ва амма Шайбан ар-РагӀи гӀелмугун цадахъ цӀакъ фатваялдасан лъутулев вукӀанила. ГӀадамазда цеве вахъун фатва кьолевго вукӀичӀила Шайбан ар-РагӀияс. Гьува хайрун фи затигь, живго Шайбан ар-РагӀи цӀакъ адаб бугев, такъва бугев, жиндирго зат цӀакъ къачӀарав чи вукӀанила гьев, гӀалайгьи рахӀматуллагь. АхӀмад ибн ХӀамбалгун жив вугеб заманаялъ тӀаде вачӀун лъугьун вачӀанила цо чи. Гьев чияс абунила: «Я имам». Гьав чияс суал кьолеб буго АхӀмад ибн ХӀамбалие. Шайбан ар-РагӀи аскӀов вуго, гӀодов чӀун. Суал кьолеб буго АхӀмадие. Гьав чияс абулеб буго: «وقف رجل من الركعة الثانية إلى الركعة الثالثة». Цо чи кӀиабилеб ракагӀаталдасан ворхана лъабабилеб ракагӀаталда аттахӀиятги цӀаличӀого. АттахӀияталъе кӀиго ракагӀатги лъугӀизабун чӀечӀогон ташагьгьудалъе, гьев чи тӀаде вахъанила, я имам. ما حكمه؟ Гьесул хӀукму щиб, я имам? Щиб абураб АхӀмад ибн ХӀамбалица жиндир гӀилмугун, жиндир такъвагун, жиндир бугеб гӀилмуялъе къуватгун, радияллагьу гӀангьу ва арда. Гьас абулеб буго: «أتسألني وشيبان بجواري؟» Неужели вы меня спрашиваете, дида аскӀов Шайбанул РагӀиги вукӀун? Как так? Неужели гьеб суал цӀехизе ккола дида, дида аскӀов гьадинав чиги вукӀун? Он имел в виду дун щив по сравнению с Шайбан ар-РагӀи. Однако АхӀмад ибн ХӀамбал мун щив абулев чи вукӀичӀо вукӀанив? ВукӀичӀо. Ва амма гьесул тавазугӀ балагье, гьев чиясда аскӀов. Шайбаница, АхӀмад ибн ХӀамбалица Шайбанида абулеб буго: «يا شيبان، أجب الرجل، гьав чиясе жаваб кьейилан Шайбан. Шайбаница абулеб буго: «Я имам, عندكم أم عندنا؟ عندكم أم عندنا؟» Нужеда аскӀосанищила жинца жаваб гьабилеб, яги дидаго аскӀосанищила гьасие жаваб гьабилеб? Я Аллагь. Нужеда аскӀосан, имел в виду АхӀмад ибн ХӀамбал, аш-ШафигӀи, Абу ХӀанифа, Малик ибн Анас. Нужеда аскӀосайищила жинца жаваб гьабилеб? Яги жиндаго аскӀосайищила жаваб гьабулеб? АхӀмадица абуна, нижеда аскӀоса жаваб гьабейила, я имам. Имамас абулеб буго Шайбанур РагӀияс, нужеда аскӀодила гьев чиясул хӀукму бугила, гьев чияс саждатайни лиссагьви, сагьвирлъиялъул кӀиго сужда гьабулила, гьелъ аттахӀият бацӀцӀулила. Гьанже АхӀмадица абулеб буго: «وعندكم يا شيبان», батанани, дуда аскӀо щиб дила гьелъул хӀукму бугеб, ле Шайбан? Нижеда аскӀо бугеб хӀукму дуца бицанила, я Шайбан. Дудаго аскӀо гьелъул хӀукму щиб дила буго, ле Шайбан? Шайбаница абулеб буго: «هذا رجل غافل القلب». Гьав чи вуго жиндир ракӀ гъафулав, عن الله, Аллагьасдасан, فصلاته, гьесул как, أشك في قبولها, дун щаклъулев вугила гьеб Аллагьас къабул гьабила. МагӀна бичӀчӀани. Гьаза, гьаб буго, диналъул вацал, аль-хӀая. Цо чияс абулеб буго АхӀмад ибн ХӀамбалида: «ما زكاة 40 شاة يا أحمد؟» 40 чахъуялдасан чанго жо закагӀаталъе бахъизе кколеб, ле АхӀмад? Ункъабго мазгьабалда кин буго? Цо жо бахъула, бахъулареб? Гьав чияс, АхӀмадица абулеб буго: «اسأل شيبان». Гьеб суал дида цӀехичӀогон, дуца цӀехейила гьав Шайбанида. Шайбанур РагӀиясда цӀехейила дуца гьеб, дида цӀехичӀогон. Гьав чияс абулеб буго: «Я Шайбан, ле Шайбан, 40 чахъуялдасан чанго дила закагӀаталъе кьезе кколеб?» Шайбаница абулеб буго: «عندكم أم عندنا؟» Нужеда аскӀойищ, яги нижеда аскӀойищ? Гьас абулеб буго: «Нижеда аскӀо». Нужеда аскӀо бицанани, цо чахъу кьезе кколила. Гьанже АхӀмад ибн ХӀамбалица абулеб буго: «Нижеда аскӀо, нужеда аскӀоги бицейила, ле Шайбан». Гьас абулеб буго: «Нижеда аскӀойин абунани, кинабниги гьеб боцӀи Аллагьасе буго, жалла ва гӀала». Аллагьу акбар. МагӀна бичӀчӀани. Аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ аварагас витӀулев вуго закагӀаталъул, закагӀат бахъизе тарав чи цо чиясухъ. Ва аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, векерила дов чиясухъа закагӀатги бахъун вачӀайила мун, гьесул ругила чӀегӀераб хӀайван, чӀегӀер боцӀи, гьелдасан закагӀат бахъизе айин абун витӀулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав чи закагӀат бахъизе. Дов чиясда досул боцӀиги хал гьабун, гьас абулеб буго: «Дудаса кколеб бугила гьале гьаб цо хӀайван, кӀиго лъагӀел багъ». Гьав чияс абулеб буго: «Жинца гьеб кьоларо». Я Аллагь, кин кьоларо? кин закагӀат кьоларо. Гьав чияс абулеб буго, жинца гьаб кьоларо. Щибха дуца кьола? Гьас абулеб буго, жинца кьола щуго лъагӀел бараб гьаб кӀудияб, здоровый, жирный, гьаб кьолеб бугила жинца. Гьав чияс абулеб буго, дудаса гьаб гуронани кколеб гьечӀо. Гьас абулеб буго, жинца гьеб кьоларо, жинца гьаб кьола. ХӀукму борхулеб буго лъихъе? Аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьас абулеб буго: «Я Расулаллагь, дуца дун витӀун вукӀана гьасухъ закагӀат бахъизе. Гьасдаса ккана кӀиго лъагӀел бараб хӀайван, цо. Дица гьасда абуна, гьале гьаб дудаса кколеб буго. Гьас абуна, гьаб кьоларо жинца, жинца кьола щуго лъагӀел бараб кӀудияб, къуватаб, кьарияб, сахаб. Жинца гьебги босичӀила, я Расулаллагь, щиб дила гьабилеб?» Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьимизеги гьимун, босейила гьесдасан гьеб, гьесдаса босизе бегьулила гьебги. Щай гьеб босизе бегьараб? Щай гурелъунани гьес ракӀалъ кьуна доб. Шайбанул рагӀиясги гьелъ абуна, амма нижеда аскӀойин абунани, кинабниги боцӀи Аллагьасул нухда бугила гьеб, Аллагьасе бугила гьеб, жалла ва гӀала. Гьединаб тавазугӀ букӀана дозул, гьединаб хӀая букӀана дозул. ГьедигӀан нечолел рукӀана, хӀинкъулел рукӀана Аллагьасукьа гьел. Жакъа нилъ кигӀан хӀинкъулел руго, диналъул вацал, щивав чияс анализ гьабе ва отчёт кье. Гьеб мехалъ нилъ общий знаменателалда рачӀула. Гьале гьаб бакӀалда жив бетӀералъ гьабулеб мунагь щиб буго, хал гьабе. Берал руго бетӀералда жани, гӀиндул руго бетӀералда жани, гӀадал мах буго бетӀералда жани, кӀал буго бетӀералда жани. Гьал киналниги агӀдаал, лугбал нилъеца цӀунулел ругищ мунагьалдасан? КӀалалъ гьабулеб мунагь, гъибат, бугьтан, мацӀ, гьереси. ГьечӀеха? Гьа, бералъ гьабулеб мунагь. Щивасда лъала гьеб? ГӀиналъ гьабулеб мунагь, гьебги лъала. Мысли. А разве мало грехов? А если чи Аллагьасукьа нечолев ватанани унго-унгояб нечеялъ, гьагъав чияс гьеб бетӀерги гьениб жаниб бугебщинабги лага цӀунизе кколеб буго, сундасан? Мунагьалдасан. Хал гьабеха, кигӀанха нилъ Аллагьасукьа нечолел руго. КӀиабилеб аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва ан тахӀфазал батна ва ма хӀава», чехь, гьелда сверун бугебщинаб лагаги цӀунизе ккола мунагьалдасан. Щиб мунагь гьабула чехьалъ? Желудок, гурищ, гӀаврат, цоги щиб? Ракь. Гьаб лъабабго жо, нилъеца ракӀ цӀунулеб бугей гӀадамазул занну квешаб гьабиялдасан, нилъеца чехь цӀунулеб бугей хӀарамаб жо ургьиб ккеялдасан, нилъеца гӀаврат цӀунулеб бугей хӀарамаб бакӀалда ккеялдасан. Гьаб жо нилъеца цӀунулеб бугонани, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи вуго Аллагьасукьа нечолев унго-унгояв нечеялъ. Гьедин нилъ нечанани, гьедин нилъеца гьеб Аллагьасулгун ничалъул пардавги цӀунанани, нилъер иш, диналъул вацал, лъикӀ букӀизе буго. ГьечӀонани, нилъ цо бицун, цо гьабулел чагӀилъун рукӀула. Аллагьас нилъ цӀунаги цо бицун, цо гьабулел чагӀилъун рукӀиналдасан, хасго мутагӀилзаби, хасго мутагӀилзаби. Нилъеда балагьун букӀула гӀалам, нилъеда балагьун букӀула халкъ. Нилъер тӀабигӀат, нилъер хасият, щибаб щак борцула гьез. Поэтому нужно быть очень осторожными, очень осторожными. Я рагӀиялъулъ, я пишаялъулъ, я хьвадиялъулъ. Сундулъго нилъ рукӀизе ккола мисаллъун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги мисаллъун рукӀизе. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.